Ɛlo ɛn plɛnti tɛnki fɔ wach di Koinadugu ɛn Falaba TV News, ɛn to ɔl wi Muslim viewers, wi want fɔ se Assalamu alaikum. Insay di Islamic calendar, tide na de 3. A gɛt tu vidio we a want fɔ ple fɔ una, ɛn a want fɔ yuz dis vidio fɔ inspaya yɔŋ pipul na Koinadugu ɛn Falaba, ivin di big wan dɛn sɛf, bɔt espɛshali di yɔŋ wan dɛn. Bifo a de ple dis vidio, a gɛt shɔt stori we a want fɔ tɛl una. So de una gi mi una tɛm, i nɔ go tek lɔng. A go tɛl yu. Dɛn afta yu dɔn lisin di stori, afta yu dɔn wach di vidio, gi yu kɔmɛnt ɛn se mek yu shia dis vidio to di pɔsin we wi de tɔk abawt na dis vidio, to ɛnibɔdi. Naw, a de na jɔnkshɔn, a de tray fɔ tek bayk. Na in sɔmbɔdi kɔl mi, se, "Kam, Dulman." I se, "A jɔs go Facebook, a si dɛn post yu." I se, "Yu no abawt sɔm bɔbɔ dɛn we sɔm ɔf dɛn de na Dubai, a tink dɛn gɛt dɛn ejɛnt dɛn na Koinadugu ya, Kabala. Dɛn jɔs de opin difrɛn Facebook pej dɛn we dɛn de gi am Kabala nem, Kabala nem. Dɛn gɛt difrɛn nem dɛn we dɛn de gi am. We dɛn de post wi Kabala sista dɛn, brɔda dɛn, de tɔk bad bɔt dɛn. Dis bin dɔn de kam wit prɔblɛm bikɔs pipul dɛn, yu no se dis intanɛt biznɛs, bɔt naw pipul dɛn dɔn bigin ɔndastand ɛn dɛn dɔn bigin ignɔ. Bɔt wi gɛt lɔt ɔf pipul dɛn we de kɔmɛnt na dɛn pej dɛn de. Sɔm man de kɔmɛnt in gladi wan, sɔm man de kɔmɛnt difrɛn tayp ɔf kɔmɛnt dɛn, yu no. So we i dɔn sho mi di post, we a rid am, wetin a si dɔn, i se, 'Kam mit wi Dubai.' Na a laf. Di gay we sho mi di post, i se, 'Wetin yu de laf?' A se, 'Lisin.' A se, 'In dɔn go Dubai, i kɔmɔt Kabala ya, i go Dubai. I se i de go fɛn mɔni, i dɔn go sidɔm fɔ post pipul dɛn we de Kabala ya. Wetin i go du de? Di tɛm we i bin de, i de pre Gɔd, lɛ Gɔd kɛr am go yanda fɔ lɛ i go fɛn mɔni, i ebul ɔpkip insɛf ɛn in famili ɔ ɛnibɔdi we de arawnd am. Bɔt in dɔn go de naw, na fɔ go bay fon, de sidɔm nɔmɔ de post. We i kam, if na da wok de i de pan, we i kam, wi ɔl go kam sidɔm ya bak, wi ad ɔp wan." Na in di pɔsin laf. Wetin mek a de se dis? Yu si dis wi brɔda we una de si na di skrin so. Dis wi brɔda we una de si na di skrin, in nem na Eric Musa Kamara. Dis wi brɔda, i de na Turkey. I nɔ ivin rich 1 ia na Turkey. Na in 8 mɔnt dis insay Turkey. As una de si in fes, na in 8 mɔnt dis insay Turkey. Dis wi brɔda, wetin i du insay dis oli mɔnt ɔf Ramadan, we yu no se di Ramadan de kam, di fast mɔnt. Wetin i de fɛn na Turkey, i nɔ put am na in pɔkɛt. I nɔ go bay fon fɔ se, lɛ a go bay fon fɔ provok mi pipul dɛn na Kabala ɔ mi brɔdas ɛn mi sistas dɛn. Wetin i du? I sɛn am na ya. I se, duya, lɛ dɛn go donet am to in kɔmyuniti usay i kɔmɔt. I bay bag ɔf rɛs we wɔt milyɔns, abawt fayv ɔ siks bag ɔf rɛs, sɛvin bag ɔf rɛs we i bay. Na in i sɛn ɛkstra mɔni. I se lɛ dɛn go gi ich kɔmyuniti insay in chifdɔm, we na Yagala chifdɔm. I se lɛ dɛn gi ich kɔmyuniti, lɛ dɛn go ebul sheb am. Udat de gɛt smɔl, i gɛt smɔl. So dɛn put mɔni pan ɛnvɛlɔp, dɛn kɛr am go, dɛn go gi. Di prez we dɛn prez am, di pre we dɛn pre fɔ am. If i fɔ bin sidɔm de, i disayd se lɛ a jɔs de na Turkey fɔ go de bay tɔp ɔp. Dɛn a de sɛn am na, sɔri, a bay tɔp ɔp, go de post mi brɔdas ɛn sistas dɛn, de tɔk bad bɔt dɛn. I disayd se nɔ, lɛ a du dis wan fɔ mi fambul dɛn. Di prez we dɛn prez am, di pre we dɛn de pre fɔ am, dan de di blɛsin, i de stil kɔntinyu fɔ de wit am. Usay i de na Turkey, we i de fɛn mɔni, i go stil gɛt di blɛsin. Yu ɔndastand? So dis, a jɔs want fɔ motivet di yɔŋ pipul dɛn na Koinadugu. Mek a sho una dis ɔda wan bifo wi go to di vidios dɛn. Dis na wi Koinadugu sistas dɛn. Dis wan, i de UK. Na ya in mɛn, bɔt i de UK. Dɛn wan de ya, sɔm ɔf dɛn de Freetown, sɔm dɛn de Kabala ya. Insay dis oli mɔnt ɔf Ramadan, wetin dɛn du? Dɛn gɛda gɛda. Dɛn nem, dɛn kɔl dɛn Virtuous Lady. Virtuous Lady, na so dɛn kɔl dɛn. Dɛn put put smɔl smɔl. Dɛn go, dɛn bay simɛnt. As yu de si di simɛnt, as yu de si di simɛnt we dɛn payl am, yu si di simɛnt? Dɛn bay di simɛnt. dɛn go, dɛn donet am na wan mɔsk we dɛn de pan bil. Ɛn sem we so dɛn go bay bag ɔf rɛs we wɔt milyɔns, put am pan plastik, go na Central Mosque, usay dɛn miskina dɛn de, dɛn gi gi dɛn pipul dɛn. Dɛn dɔn disayd se lɛ wi bay top up, lɛ wi put am na wi fon as yɔŋ pipul dɛn fɔ provok ɔda pipul dɛn mɔ. Yu si di kayn impakt we dɛn de kriet na di kɔmyuniti. So na dɛn kayn yɔŋ pipul dɛn ya wi want fɔ si. Dɛn yɔŋ pipul dɛn ya we de tink abawt aw fɔ bring divɛlɔpmɛnt na dɛn distrikt, na dɛn kɔmyuniti, na dɛn eria, na dɛn ples dɛn, na dɛn tɔŋ dɛn. Dɛn nɔ onli du am fɔ dɛn famili, bɔt dɛn du am fɔ di miskina dɛn, di pipul dɛn we nɔ gɛt. So wi want fɔ tɛl dɛn tɛnki we dɛn de du dɛn kayn tin dɛn, lɛ dɛn kip ɔn duin wetin dɛn de du. Gɔd go kɔntinyu fɔ blɛs dɛn. So a no se a dɔn tek una tɛm 5 minit fɔ tɛl una bɔt dis stori. Ɛn wetin yu pik awt ɔf dis vidio, put am na di kɔmɛnt sɛkshɔn bɔks. So lɛ wi wach dis vidio, a go kam bak to. Gɔd dɔn si bɔku pipul naw we i gɛt pɔsin we i gɛt. Bɔt if i nɔ mɛmba yu, garanti kɛn nɔ de pan am. Bɔt di pɔsin we de mɛmba yu, if Gɔd gi am, yusɛf sɛf yu go sɔvayv am. Yɛs, yɛs, yɛs. So na di sɔpɔt dis we una dɔn gɛt frɔm dadi. Inshallah, inshallah. Ɔda an dɛn de na rod, bɔt a de kɔl am pati. Oke, oke. Ya, bikɔs dis mɔnt na mɔnt we gɛt blɛsin. Ɛnibɔdi we gi smɔl sɔpɔt pan dis mɔnt ya, a tink Gɔd go put blɛsin pan am. Na di wɔd dat ya. Lɛ Gɔd ɛp wi ɔl. Lɛ Gɔd mek wi de pre fɔ lɛ wi pikin dɛn de gɛt da chans. Ya. Wɛl, a wan kam stat. Udat kam riprizɛnt frɔm Bonkai naw? Aruk. Oke. Wɛl, on behalf of Musa Bale, Gbagbo in pikin, i sɛn 300,000 plɔs wan bag rɛs. Lapu, lapu, chana. Vatican. Vatican. Ol am so. On behalf of Daddy, wi sɔpɔt yu. I sɛn 300,000 ɛn wan bag rɛs. Ɛn ɔl dɛn pipul dɛn ya we dɛn de gi dɛn mɔni dɛn ya wit di wan bag rɛs, dɛn kɔmɔt na difrɛn sɛkshɔn dɛn, difrɛn eria dɛn insay Yagala chifdɔm. So dɛn ɔl kam riprizɛnt dɛn ples dɛn usay dɛn kɔmɔt. Fɔ beg Gɔd, aks Gɔd, pre Gɔd fɔ di wan dɛn we dɛn go lɛ dɛn de mɛmba wi. Na da tɛm de Dadi Bale dɔn. Da in blɛsin de de ɔnda. Gɔd de blɛs am fɔ wi, ɛn di jama ɔl gɛt fɔ blɛs am. Mi na Amadu Kɔnte. A de na Kama Bonkai Tɔŋ. Dadi Bale, wetin yu dɔn du, lɛ Gɔd blɛs yu mɔ ɛn mɔ. Tu, lɛ Gɔd opin di we. Wetin yu go fɔ, lɛ Gɔd mek yu sɔksid. Bikɔs i dɔn mɛmba wi. Ɛn wi no se i jɔs go. Nɔ ivin tu te. Wi gɛt bɔku pipul dɛn we dɛn dɔn go. Bɔt wi nɔ de si dɛn tia. Wetin yu dɔn du, i mek wi ɔl fil api. E go bifo. Nɔto in wan gren bigin go de. We yu de sɔt tɛm we dɔn go, yu wan bi lɛk ɛp am. Tɛnki. Yu dɔn kam. Dadi Bale Kamara, apreshiet di sɛn we i sɛn fɔ wi kɔmyuniti tɔŋ ya Kama. Fɔ wetin du, bigman dɛn pas ova dɛn pikin, yu jɔs tink abawt wi. Lɛ Gɔd tink abawt yu in gud we. Lɛ Gɔd gi gud bris fɔ blo layf lɔnga. Dadi Bale, lɛ Gɔd opin we de we go api, i go de tink abawt wi. Mi, Abdulai M. Sise, Katantie Tanti. So a tɛl yu tɛnki. Lɛ yu nɔ slak. Lɛ Na iteku na kendo ima. No Ala masala mbembe musi lue mi mbaka kuya kengo kantiko no no Ala utiena mo ka utu ma imi na imuni ya we. Mi kucha mi toko chika tu ya da impati ka ka tu hanga kono mi kucha. So dɛn blɛsin dɛn ya we dɛn de blɛs dis bɔy ya we na Eric Musa Kamara we sɛn dis doneshɔn. Da blɛsin de, i go rich am ɛnisay usay i de. Di blɛsin de rich am. Ɛn wi want fɔ se plɛnti tɛnki to di Virtuous Ladies fɔ dɛn big doneshɔn ɔf bag ɔf simɛnt we dɛn gi to wan mɔsk, ɛn sem we so dɛn donet bag ɔf rɛs to di miskina dɛn. Lɛ wi wach dat. Let God strengthen them from this beginning. Let the Almighty Allah make their work continue today. Let God not bring shaitan between them. That's why dem dey pray and say dem dey help me for all this. Let God put blessing on them. Let the Almighty Allah make more provision for them. Inside them, let the Almighty Allah be in their heart. Let God not bring fitna inside them. Dunya fitna, Allah far away from us. Let God make Islam a benefit to in this world and next world. So dis na pre dɛn de pre fɔ wi sista dɛn insay di mɔsk. Dɛn blɛsin dɛn ya we dɛn de gɛt so, i ol imam dɛn gɛda, dɛn de pre fɔ una. If yu we de ɔnda, yu gɛt yu fon, yu disayd se na fɔ go de post bad bɔt yu brɔda ɛn sista dɛn, yu nɔ de gɛt dɛn blɛsin dɛn ya, bikɔs ɔlwez na kɔs dɛn de kɔs una. Bɔt if dɛn de prez una, dɛn de blɛs una, una de du gud tin, dɛn de pre fɔ una, di blɛsin we una de gɛt. So if yu we wayz, yu we gɛt sɛns, tide, yu go disayd se lɛ a chenj. If yu nɔ chenj, wɛl, i lɛf to yu. Viewers, a gɛt gud nyuz fɔ yu. Yu stil gɛt prɔblɛm wit malaria? Tray di bɛst mɛdicin we de in tɔŋ, we dɛn kɔl Macmal. Macmal na di bɛst mɛdicin fɔ malaria, ɛn i de na ɔl drɔgstɔ fɔ sɛl. If yu de insay Koinadugu Distrikt, kɔntakt Ali Clet na Mac Pharmacy. Macmal de in tri we. Dɛn gɛt Macmal fɔ di adɔlt, we na dis wan. Dɛn gɛt Macmal Forte, we de fɔ childrɛn, ɛn ɔlso Macmal syrup, we de fɔ bebi dɛn. So tray Macmal tide fɔ malaria, ɛn yu go tank mi leta. Bɔt if yu tek am, yu prɔblɛm nɔ stil sɔlv, na fɔ go na di niarɛst ɔspitul. Macmal, di bɛst fɔ malaria.